Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ingkang kula hormati sesepuh bini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak, adik-adik jamaah pengawasan Masjid Jami' Raudhatul Jannah, ingkang mugi-mugi tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita bersyukur wonten ngrasa dalam Allah Subhanahu wa taala bilih ing kesempatan dalu punika saged nglajengaken pengaosan rutin Kamis malam Jumat punika kanthi boten wonten alangan satunggal punawa. Nikmat besar, nikmat sehat Bapak Ibu, nikmat ingkang ageng sangat. Napa malih nalikanipun kita menjenguk tiyang ingkang nembe gerah nggih wonten rumah sakit, kita mangertosi betapa besarnya nikmat sehat. Sehingga nikmat sehat menika nggih kedah berusaha kita jagi kanthi saestu, terutama nggih pola makan, pola minum, istirahat. Terlalu banyak bergadang niku nggih kirang sae kagem kesehatan. Semanten ugi nggih olahraga sing penting nggih kathah gerak niku penting sangat nggih membakar kolesterol nggih, membakar gula nggih. Amargi tentunipun kita mangertosi zaman sapunika kathah berbagai macam penyakit amargi kathah berbagai macam makanan minuman ingkang kirang sehat. Kita sami dados tiyang sepuh kedah berusaha mengontrol makan dan minum lari-lari kita sami. Ampun ngantos inggih menika berlebihan di dalam makan dan minum yang tidak sehat. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, kita mboten kraos iki ajeng mlebet akhir-akhir bulan Rajab, lajeng mangke bulan Sya'ban, bulan Ruah. Berarti Ramadan menika nggih sekedap malih. Sehingga kita nggih berusaha mempersiapkan, terutama menata niat dadosaken Ramadan mangke menika menjadi Ramadan yang lebih baik dari tahun kemarin. Amargi kok tahun sekarang kok lebih mboten enten kemajuan, malah merosot kita khawatir menawi termasuk tiyang ingkang merugi. Supados boten merugi kita berusaha nawa meningkatkan. Biasanipun nggih napa-napa ngoten nika kedah enten peningkatanipun, undakanipun nggih kedah wonten. Supados apa? Dados hambanipun Allah ingkang beruntung. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, kita lajengaken fikihipun ingkang kala wingi sampun kita bahas fikih thaharah. Di antaranipun fikih wudu kita lajengaken ing kesempatan punika fikih mandi besar, fikih mandi besar. Janjanipun fikih mandi besar niku gambil. Sing penting teles kabeh ngoten nggih, niku pun sah. Ning wonten sunah-sunahipun menawi kita lampahi niku pahalanipun ageng sanget.
Karena tadi pahalanipun ageng sangat. Nggih. Kados napa Bapak Ibu, kita sampun mangertosi nggih sebab-sebab inggih punika diwajibkan mandi besar. Nggih. Sampun kita mangertosi salah satu galipun apa khurujul mani fil yaqdah au fin naum. Mandi besar niku wajib intinipun ketika keluar mani, keluar sperma, baik dalam keadaan sadar atau dalam keadaan apa? Tidur. Tapi ingkang dipun wastani mimpi basah. Kanjeng Nabi ketika akan innamal ma'u minal ma'. Mimpi basah itu wajib mandi wajib ya jika benar-benar basah ketika melihat air. Tengi. Lajeng nomor kali al-jima'u wa in lam yunzil. Berhubungan suami istri meskipun tidak keluar mani. Niku nggih sampun wajib. Yang penting sudah berhubungan, entah sampai keluar atau tidak, maka niku wajib mandi besar. Kados ini ngendikanipun Rasulullah, idza jalasa baina syu'abiha al-arba' summa jahada faqad wajaba al-ghuslu wa in lam yunzil. Islamul kafir nomor 3 napa Pak Bu? Masuk Islam. Dados bibar syahadat. Ini niku enten kejadian dereng dangu nggih. Enten tiyang niku mantan pendeta. Niku teng pondok ngaku-ngaku napa badhe mualaf. Badhe mualaf nyuwun dibimbing napa dibimbing syahadat badhe mlebet Islam. Terusipun nang pondok pesantren nyuwun dibimbing terus pundi caranipun mlebet Islam. Lah Bapak dalemipun pundi? Dalemipun Depok sekitar Jakarta. Kok sampai sini terusipun ngebis kalih putranipun diusir nggih dan sama keluarganipun menika wonten konflik. Meskipun nggih sakniki kan kathah tiyang sing ngaku-ngaku nggih, ngaku-ngaku golek sumbangan niku kathah. Kadang ana proposal, ngapunten proposal nyuwun sumbangan nggih pondok pesantren. Pondok napa? Pesantren. Pernah mboten Pak? Jenengan di napa enten tamu nyuwun sumbangan? Pernah? Oh kathah Ibu nggih. Pripun niku Bu, kita saenipun percaya napa mboten? Niki nek ngoten niku nggih biasanipun nek mboten dikenal niku nggih intinipun jangan mudah percaya. Zaman sapunika kathah tiyang ingkang golek-golek nggih. Niku. Bahkan nyuwun sewu ingkang napa penggalangan dana wonten lampu merah niku napa yakin badhe tersalurkan. Ya kita enggak suudon juga mboten dan juga maksudipun terlalu percaya banget nggih mboten. Kalian kathah nggih tiba-tiba enten apalagi kalau cuma 1 orang 2 orang nggawa kerdus ngoten nggih. Sumbangan untuk bencana. Saat ini bencana teng Pekalongan, tanah longsor, tanah longsor Pak Bu, teng Pekalongan, dereng melih banjir. Intinipun Bapak Ibu, akhiripun minta dibimbing. Ya, kalau nggak kita bimbing juga kita merasa bersalah wong niki ajeng masuk Islam tapi kok dari gerak-geriknya mencurigakan. Tapi dia hafal Injil ayat sekian nomor sekian sekian wong terosipun mantan pendeta. Badhe mlebet Islam niku crita nggih masalah Injil ngoten niku.
Intine pun minta dibimbing. Ya akhiripun napa kula bimbing syahadat kok Pak, berarti jenengan syahadat. Syahadat nggih. Dipersyahadat ternyata nyuwun tinggal teng pondok. Wah niki ini pun minta dibina teng pondok ngaten nggih. Wah ngapunten niki pondok mboten enten program, belum ada program untuk membimbing mualaf. Akhirnya pun kita arahkan ke mualaf center. Di mualaf center yang di situ memang ada istilahnya pun pembimbingan untuk orang-orang yang baru masuk Islam. Wis iki disangoni wae kira ketang pinten sangoni ngoten nggih. Nggih ongkos teng mualaf center nggih. Karena memang dalam seperti itu nggih, kadang nggih kita harus waspada juga nggih, waspada, tidak gampang percaya. Tapi kalau ada orang yang masuk Islam nggih kita bantu. Nggih, wong tiyang napa mau masuk Islam kita bantu syahadatipun. Dalilipun apa? An Qais bin Asim annahu aslama fa amarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ayaktasila bima'in wasidrin. Berdasarkan hadis Qais nggih, Qais bin Asim niku pernah masuk Islam. Lajeng kanjeng Nabi Muhammad SAW memerintahkan untuk mandi dengan air dan daun bidara. Memang daun bidara niku kathah Bapak Ibu khasiatipun nggih. Dipun anjuraken ugi menawi memandikan jenazah niku nggih ngagem daun bidara. Nggih. Kathah napa? Kathah keutamaanipun. Kan zaman riyin niku dereng wonten sabun, dereng wonten sampo. Nek zaman riyin niku Pak, tasih alit niku nggih kelingan apa nika? Kelingan Mas Karyo utawi Mas Karyo niku sinten? Nggih, sing kosokan watu ning kali niku lho. Kosokan watu ning kali nggih. Kosokan watu ning kali mboten enten sabune ngoten nggih. Nah. Zaman riyin niku nggih Pak Bu nggih, kosokan watu ning kali niku malah resik nggih. Bahkan daki-daki dangkal niku napa? Saged resik. Zaman riyin menawi siram teng napa teng kali, teng sendang niku mboten isin nggih. Ning sakniki isin mboten. Sakniki won kathah sumur zaman riyin niku biasa lho, teng sendang, teng kali ngoten niku. Nggih. Napa malih nyuwun sewu nalikanipun buang hajat nggih niku biasa teng kali, teng pundi, teng empang nggih, empang napa empang. Lele ngoten nggih. Lah sakniki pun kathah toilet nggih. Nomor sekawan. Inqita'ul haidi wan nifas. Di antara yang mewajibkan mandi besar, mandi wajib inggih menika selesai dari haid dan nifas. Dados ibu-ibu niku menawi selesai haid ajeng salat niku wajib mandi rumiyin. Semanten ugi ibu-ibu ingkang baru hamil nifas niku tidak boleh sholat sampai napa mandi rumiyin. Berdasarkan hadis Fatimah binti Abi Hubais, idza aqbalatil haidah fada'is shalah. Petunjukipun Rasulullah, jika datang haid maka tinggalkan sholat. Justru kalau wanita haid nekat sholat berdosa, malah dosa. Wanita haid kok puasa berdosa. Wa idza adbarat faktasili wa sholli. Dan apabila selesai haid maka mandilah dan sholatlah.
Iku nedahaken bilih ketika haidnya sudah selesai tidak boleh langsung sholat. Kedah napa kedah mandi rumiyin baru boleh sholat. Semantan lagi nifas niku nggih sami kalian haid. Lajeng sebagian ulama enten ingkang menambahi mandi hari Jumat. Meskipun itu perbedaan pendapat nih, sebagian ulama niku enten ingkang berpendapat wajib, sebagian wonten ingkang berpendapat sunnah. Yang penting napa? Ingkang terpenting mandi Jumat niku nggih menawi saged nggih jangan sampai ditinggalkan. Lah menawi bapak-bapak mungkin nggih menawi nyambut damel di tempat kerja niku boten memungkinkan mandi malih, berarti sejak pagi niku sudah diniati. Terus saking griya niku pun diniati mandi napa? Jumat. Nah niku pentingipun mandi Jumat. Arkanuhu rukun mandi wajib. Ingkang terpenting napa Pak? Rukun niki syaratipun. Jadi intinipun yang sehingga dikatakan sah mandi wajib punika. Intinipun apa? An-niyah. Rukun mandi wajib niku yang penting niat. Bilih mandi ini adalah untuk mengangkat hadas besar. Kita niatkan mandi wajib, mandi junub. Innamal a'malu binniyat. Terus jangan sampai lupa menghadirkan niat cuma kayak mandi biasa ngoten nggih. Karena niki napa Pak? Berpahala diniatkan karena Allah menjalankan perintah Allah. Ar-ruknus tsani, rukun yang kedua, ta'mimul badani bil ma'. Jadi inti dari rukun mandi wajib adalah menuangkan air, meratakan air niku napa Pak? Ke seluruh tubuh, dari ujung rambut sampai ujung kaki. Niku baru dikatakan sah. Terus nek mandi wajib kok guru napa gebyur badan kemawon boten kepala boten gebyur boten sah mandi wajibipun. Utawi namung separuh boten sah. Jadi mandi wajib niku harus napa Pak Bu teles sedanten. Harus basah. Meskipun tidak keramas, ini penting. Mandi wajib niku napa kedah keramas Pak? Mboten. Nggih. Senajan mung gebyur mawon sah mboten? Sah. Senajan mboten sabunan, mboten samponan, mboten keramas, sah mboten? Sah. Nggih. Contonipun nggih adem-adem nggih, adem-adem mandi wajib nggih Pak nggih. Akhiripun bir wis terus sawanduan nggih. Nggih nek keramas sabunan saya katisen ngoten nggih. Jadi tidak disyaratkan keramas nggih. Nomor 3, sifatuhu al-mustahabbah. Dan ini wonten sunah-sunahipun nggih. Sunah-sunahipun ketika napa Pak Bu? Ketika mandi janabah utawi mandi wajib. Nah, pripun tata caranipun? Wonten hadis Aisyah radhiyallahu anha qalat, kana Rasulullah SAW idza tasala minal janabati yabda'u fayaghsilu yadayhi summa yufrihu bi yaminihi ala shimalihi. Aisyah ummul mukminin menika njelasaken dos pundi
Rasulullah SAW menika nalikanipun mandi janabah, beliau memulai dengan mencuci tangan, mencuci kedua tangan, kemudian apa Pak? Menuangkan air dengan tangan kanannya ke atas tangan kiri, lajeng apa? Mencuci kemaluan, lajeng berwudu seperti wudunya sholat. Dados memang wonten sunahipun nalikanipun mandi wajib menika berwudu terlebih dahulu. Hukumnya sunnah. Meskipun kalau langsung mandi nih langsung niku nggih pun sah. Tapi kalau melaksanakan sunnah niku pahalanipun langkung ageng, langkung sempurna. Nah, setelah wudu kemudian ya mulai mandi. Mulai menuangkan apa Pak Bu? Air menika ke seluruh tubuh. Nah, para ulama jelaskan menawi sebelum mandi sudah berwudu, maka nanti setelah mandi wajib tidak perlu apa? Berwudu lagi. Karena mandi wajibnya sudah sesuai dengan yang dicontohkan oleh Nabi SAW. Apa? Berwudu. Tapi kalau di tengah mandi batal gitu, nah, mungkin apa? Wudu mani. Nah, kagem ibu-ibu niku penting wonten, penting sangat pilih la yajibu 'alal mar'ah naqdu sya'riha fil ghusli minal janabah. Wanita menika tidak wajib membuka ikatan rambut ketika mandi janabah. Tidak wajib membuka ikatan rambut. Terus cukup menuangkan air di atas kepala sebanyak 3 kali. Lajeng mangke dituangkan ke seluruh tubuh. Ini napa Bu? Tidak wajib menawi digulung, dijepit katanya tidak harus napa? Tidak harus dilepas. Itu menawi apa? Mandi wajib karena junub. Tapi napa wonten bedanipun mandi setelah haid dan mandi setelah junub. Kalau haid menika nggih selesai haid, lajeng menawi mandi junub menika setelah berhubungan suami istri. Yang membedakan apa Pak Bu? Ingkang membedakan kalau mandi setelah haid niku napa? Wonten penekanan, ditekankan apa? Orang yang haid niku agar menggosok kepalanya dengan sungguh-sungguh. Jadi mandi dengan serius. Benten menawi mandi junub niku tidak harus melepas ikatan rambut, sebagaimana hadis Ummu Salamah dalil bahwa orang yang mandi junub habis hubungan suami istri tidak wajib melepas ikatan rambut utawi jepit dan semisalnya. Tapi kalau mandi setelah mandi haid niku apa? Dianjurkan apa Pak Bu? Dilepas ikatan rambutnya. Jadi benar-benar keramas. Niku menawi mandi haid. Karena apa Pak Bu? Karena kalau ibaratipun mandi junub niku kan lebih sering mana Bu? Mandi junub napa mandi haid? Ya jelas. Jelas yang lebih sering napa? Mandi junub niku nggih.
Niku nek setiap junub terus harus keramas, harus dilepas, digosok, harus apa? Kepalanya digosok-gosok nggih berat. Ya. Napa melih nganten anyar ya Mas ya? Nah, nganten anyar aduse ping pinten mawon niku. Nggih. Itu berat kalau setiap kali mandi harus apa? Rambutnya diuraikan, ajeng harus keramas terus. Nggih. Berbeda dengan mandi haid. Mandi haid itu cuma sekali sebulan. Lah ngoten nggih Bu nggih. Mandi haid niku namung sekali sebulan kan siklus haid niku nggih siklus haid niku namung sekali atau sebulan. Nah niku ibaratipun ngoten. Jadi nggak memberatkan kalau seandainya dilepas ikatan rambut kemudian keramas, itu betul berat karena cuma sekali sebulan. Tapi kalau mandi junub karena sering, ya, maka apa? Tidak harus melepas ikatan rambut. Ngoten nggih. Wallahu taala a'lam. Mandi yang disunahkan. Nek wingi kita bahas napa wudu yang disunahkan nggih. Wudu yang napa disunahkan. Nah saat ini mandi yang disunahkan napa Bapak Ibu ternyata termasuk mandi yang hukumnya sunnah adalah al-iktisal inda kulli jima'. Dianjurkan mandi dalam beberapa hal, di antaranya pun apa? Mandi setiap kali akan berhubungan suami istri. Kados dene Rasulullah SAW niku apa? Pernah mandi sebelum apa? Mendatangi istri beliau alaihi salatu wassalam. Kenapa Pak Bu dianjurkan ketika ini Rasulullah hada azka wa atyab wa athhar? Karena ini lebih bersih, lebih baik dan lebih suci. Ini lebih bersih, lebih baik dan lebih suci. Nomor kali mandi yang hukumnya sunnah. Iktisalul mustahadah li kulli sholatin aw lidduhri wal asri jami'an ghuslan walil maghribi wal isya'i jami'an ghuslan walil fajri ghuslan. Napa Bu? Wanita yang istihadah. Istihadah niku napa Pak Bu? Istihadah niku nggih darah yang bukan darah haid. Terus istilahipun mustahadah niku darah yang napa? Darah yang di luar kebiasaan darah haid. Darah yang rusak atau darah karena penyakit. Jadi enten wanita menikah yang mengeluarkan darah tapi bukan darah haid, tapi darah istihadah. Terkadang niku wonten nggih ibu-ibu terkadang mengalami istihadah. Kadang bingung wis bar haid wis rampung kok keluar darah melih. Ini darah apa? Apakah darah istihadah? Intinya pun kalau niku bukan kebiasaanipun, istilahipun bukan saged dititeni nggih. Haidnya berapa kali biasanya pun, apakah 6 hari atau 5 hari? Dan niku kita harus patokan. Berarti di luar itu nanti napa Pak Bu? Kok sampai haidnya niku sampai lebih dari pinten 10 hari 12 hari lah niku bisa jadi niku apa darah istihadah. Nah wanita yang istihadah niku setiap kali akan sholat disunahkan mandi, tapi nggak wajib.
Nah, kalau wajib memang berat, setiap sholat mandi kata nggih berat. Tapi itu Bapak Bu disunahkan. Disunahkan. Nah niki terus disunahkan untuk napa? Untuk mandi. Nah, wanita yang istihadhah niku mandinya bagaimana? Untuk setiap kali akan sholat, untuk sholat duhur dan asar sekali mandi, maghrib dan isya sekali mandi, subuh sekali mandi. Kata sini penjelasan Aisyah, pilih wanita yang istihadhah di zaman Rasulullah niku napa diperintahkan untuk mengakhirkan sholat duhur dan menyegerakan sholat isya. Berarti kan apa Pak? Berarti kan nanti mandinya itu sekalian duhur, buat duhurnya diakhirkan, dan sekalian untuk napa? Asar. Berarti kan mandinya cukup sekali. Nggih duhur kalih asar. Semanten ugi maghrib isya. Maghribnya agak diakhirkan, nanti itu sekalian apa? Isya. Mandinya juga sekali. Ning niki hukumipun sunnah. Nomor 3 Bapak Ibu, yang disunahkan mandi niku napa? Termasuk disunahkan mandi al-iktisal ba'dal aghma. Mandi setelah pingsan, mandi bar semaput. Nah niki nggih. Niki termasuk perkawis ingkang dipun sunahaken. Pernah nggih ibunda kita Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha menika menceritakan bagaimana kondisi Rasulullah ketika sedang sakit parah. Bayangkan Rasulullah menika Pak Bu, gerahipun menika, panasnya demamnya Rasulullah menika 2 kali lipat. 2 kali lipat laki-laki dewasa. Jadi panasipun niku napa? Sampai 2 kali lipat. Panas sekali. Tes. Niku sampai nawang 2 kali lipat. Berat ujian ingkang berat. Ketika Nabi menika sakit berat, lajeng Nabi tanglet as-shallan nas. Apakah para sahabat sudah pada sholat? Apakah para sahabat sudah sholat? Niki nedahaken bilih tiyang niku napa Pak Bu, meskipun dalam kondisi sakit niku kedah perhatian masalah babagan sholat. Kata sederek-derek punika ingkang mungkin dereng paham niku merasa nalikanipun merasa nek nembe sakit niku mboten sholat mboten napa-napa terusipun Pak. Padahal dalam kondisi sakit niku tetap wajib sholat. Selama masih hidup niku nggih wajib sholat. Kecuali kalau sudah nggak mampu sholat lagi. Berarti napa? Disolati, disolatkan. Maka sholatlah sebelum disolatkan. Kalau nggak mau sholat berarti nggak usah. Kenapa? Ada sholatkan. Oke. Ayo sholat terang nggih. As-sholat nas kulna la. Terus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menikah apa Pak Bu perhatian dengan sholat sampai bertanya, apakah para sahabat sudah sholat? Belum ya Rasulullah, para sahabat niku menunggu jenengan.
Masya Allah, betapa setianya para sahabat itu menunggu Rasulullah SAW. Lajeng Rasulullah SAW Pak Bu ketika demam yang sangat panas, niku para ulama, sebagian ulama niku jelasaken Nabi sakit demam yang parah niku karena pernah diracun oleh orang Yahudi yang memberi daging kambing, Pak. Daging kambing tapi sudah diberi racun. Niku bekas racunnya masih sampai nopo dirasakan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ketika beliau sakit, maka Kanjeng Nabi menika nyuwun supados dipun sediakan satu bak air untuk mandi. Nah, ketika sudah disiapkan air untuk mandi, kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan susah payah beliau berusaha untuk bangkit, ternyata beliau pingsan. Lajeng tidak lama kemudian Nabi siuman sadar. Ketika Nabi sadar dari pingsan, yang pertama kali ditanyakan as-sholan nas, apakah para sahabat sudah sholat? Ini kejadian ini pun ketika sholat isya, Bapak Ibu. Ketika Nabi sholat isya, ketika Nabi sadar, langsung yang ditanyakan apakah para sahabat sudah sholat. Maka para sahabat menjawab, belum ya Rasulullah, mereka menunggumu. Ajeng Nabi Bapak minta lagi disediakan satu bak air untuk mandi. Dengan susah payah beliau bangkit lalu pingsan lagi. Lajeng Nabi siuman malih, lalu yang ditanya adalah as-sholan nas, apakah salah sahabat sudah sholat? Para sahabat menjawab, belum ya Rasulullah, mereka para sahabat masih setia menantimu. Lajeng Bapak, ketika sudah berat, Rasulullah pun boten saged ngimami. Akhiripun apa? Akhiripun Nabi SAW memerintahkan untuk mengimami para sahabat. Menika sahabat Abu Bakar diperintahkan untuk mengimami sholat, ditunjuk jadi nama Pak imam sholat. Dan ini kita mangertosi bados pundi Rasulullah SAW menika sangat perhatian dengan sholat. Ketika sadar sudah sholat belum, beda dengan sebagian orang zaman sekarang ketika bangun tidur bukan sudah sholat belum, tapi HP ini lengdi gitu HP ini lengdi. Nah ini yang keempat, disunahkan mandi al-iktisal min dafnil musyrik. Nah Bapak Bu, termasuk disunahkan mandi adalah ketika menguburkan orang musyrik. Dari Ali bin Abi Thalib bahwasanya Rasulullah SAW niku jelasaken, inna Aba Thalib mata faqala idhab fawarihi. Ternyata Abu Thalib niku ketika meninggal dunia, Nabi merintahkan pergilah dan kuburkanlah. Dan ketika selesai menguburkan, maka yang menguburkan Abu Thalib menika diperintahkan oleh Rasulullah SAW untuk mandi setelah menguburkan orang musyrik. Karena ternyata Abu Thalib niku meninggal dalam keadaan musyrik. Meskipun paman sendiri yang merawat Nabi, yang melindungi Nabi, yang menjaga Nabi, tapi Nabi tidak bisa memberikan hidayah.
karena hidayah niku di tangan Allah. Semanten ugi kita sami boten saged memberikan hidayah kepada orang yang kita cintai, boten saged. Kanjeng Nabi kemawon boten saged maringi hidayah kagem napa pamanipun. Padahal sangat besar napa jasa Abu Thalib melindungi Rasulullah SAW dari kejahatan kafir Quraisy. Niki sebabipun apa Pak Bu Abu Thalib niku ternyata diantara sebabipun kenapa nggak mau masuk Islam ya karena gengsi, karena nggak mau meninggalkan agama nenek moyang, karena ada teman yang buruk yang mengajak supaya jangan masuk Islam. Kalau masuk Islam wahai kamu Abu Thalib, berarti kamu membenci agama nenek moyangmu. Termasuk mandi sunnah napa Bapak Ibu, al-iktisadu lil aidaini wa yauma Arafah. Mandi untuk sholat 2 hari raya, sholat Idul Fitri dan sholat Idul Adha dan hari Arafah. Hari Arafah ini disunahkan mandi. Sebagaimana penjelasan wonten hadis Imam Baihaqi niku jelasaken pilih napa termasuk dipun sunahaken mandi napa mandi hari Arafah dan mandi hari raya Idul Fitri lan Idul Adha. Termasuk disunahkan mandi napa Pak Bu ba'dal ghuslil mayyit niki, setelah memandikan jenazah niku disunahkan mandi berdasarkan hadis man ghassala mayyitan falyaktasil. Barang siapa yang memandikan mayit, memandikan jenazah, maka hendaklah mandilah. Niki memandikan jenazah, mengkafani jenazah niku kata pelajaranipun ingkang saged kita pendhet. Nalikanipun memandikan jenazah, oh ternyata nggih tiyang niku nek pun mboten enten nyawane nggih kaku nggih terus dimandikan. Nalikanipun mengkafani jenazah, oh ternyata kalau sudah meninggal itu pakaiannya hanya 3 lembar kain kafan. Senadyan sandanganipun kata pakaiannya itu banyak, bahkan sampai berlemari-lemari Pak. Yang saya kadang tiang niku enten nggadahi sandangan niku nggih lemari ageng niku penuh. Iku napa? Khusus untuk napa? Pakaiannya sendiri. Bahkan sampai berlemari-lemari. Nek artis niku pakaiannya pinten mawon, Pak? Artis pakaianipun nggih satu baju pinten yuta mawon nggih. Nah niku nggih dados nalikanipun tiyang niku mengkafani berarti nggih pakaian itu napa hanya beberapa lembar kain kafan. Tapi bukan berarti seseorang itu tidak boleh pakaiannya bagus. Pakaian bagus itu mboten napa-napa. Ngendikanipun Rasulullah, pilih seseorang yang suka pakaiannya bagus, sendalnya bagus, ngoten nggih. Niku termasuk lumrah wajar. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah maha indah dan menyukai sesuatu yang indah. Kalau punya pakaian yang baik, niku nggih wajar, ingkang terpenting napa mboten berlebih-lebihan.
boten mubadir, boten israf. Karena wa kulu washrabu wa la tusrifu, makan minumlah tapi jangan berlebihan. Termasuk juga dalam hal pakaian, jangan apa? Sampai berlebihan. Yang ketujuh apa Pak Bu? Mandi sunnah adalah mandi untuk ihram umroh dan haji. Ketika apa? Umroh, ihram untuk haji dan umroh. Tajarruda li ihlalihi waqtasalah. Kemudian yang kedelapan, al-ghuslu inda dukhuli Makkah, mandi ketika memasuki kota Makkah. Lajeng yang kesembilan, al-ghuslu yaumu Arafah, mandi di hari apa? Arafah. Mandi di hari Arafah, hari raya apa? Sebelum hari raya kurban utawi Idul Adha. Mangkatan Bapak Ibu, berkaitan kalian fikih mandi, mandi wajib utawi mandi sunnah, singkat kemawon, insyaallah sampun jelas tata caranipun. Terus pundi mandi menika bisa saged sah lan mendatangkan menika berpahala dan mendatangkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Makaten sakderengipun dipun akhiri, wonten pertanyaan mboten? Cekap nggih? Sampun paham nggih? Kita cekapaken semanten. Fa akhirul kalam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.